nak. Big letter, mali mong okay lang na. Okay na, no? No, it's not ready. Sige na, it's not ready. Pagali, okay. Ang imong, amo na, oh. B. Letter B. R. Amo na, oh. Amo na, oh. Amo na, oh. Yan. U. Mano na ko, U na. Sige na. Tapusan na. Kaya next na tayo. A. R. Y. Close. Okay, next is March. Dapat small letter. Bo. Igamitan mo small hand. Amo na, oh. Tapos, small ng small. Ari, follow mo na, ho. Big letter. Follow. Follow, small mas, letters, oh. masala. You know how to follow the small Write letter? the small letter R. R. A. R na R. You know how to make R small Ara, letter? follow lang na, oh. Mono. Tadlo nga imong kamot. Marker man na. Marker. Erase na H na dapat. Use your small hand. Amo niyo tandaan ko. Amo niyo nan. Mono. H. H. Small letter H na na. Wa man budlay man man sa ginako. Okay, dira siya. Hindi na siya sa... Diri ka sa table mo Sa bala. table, kay budlay da. I-pause.